Tuihsun ah Pathian thu kan ruahkhawm dingmi hi ka nunnak ah nasa zet in keimah ah hin rei tak a um ih, kan bulletin ah khan kan hmu ding ih, Sam hlabu number 90nak a si. Hi Sam hlabu number 90nak hi Sam hlabu 150 a ummi sungah a hmaisa bik ngan suah ih a ummi a si ih, Sam hlabu pawl hi a sangsang tein ngan hmaisatnak a rem awmi a si lo ti kha mipi in kan theih dingah von sim ta ka duh ih, cule Sam hlabu 150 a ummi sungah hin Moses in pakhat te a ngan ih, himi hi Moses ih a nganmi sun a si. Moses cu kan thei, Pathian in lamdang takin hrambur lak ihsin a ko ih, Pathian in rualpi ṭha vek rori in, hmaton rori in anih thaw cun kan kom aw ti. Rualpi ṭha biak rori in Pathian thawn an be aw, an pawlkom aw ih, Izipt sal sung ihsi in ramcar ah, tidai um lonak hmun ah, rawl um lonak hmun ah, Pathian in a mi pawl hruaitu dingah a ret ih, Pathian in a ṭan ṭekṭek ih, Pathian in a humhim ih, mi Israel pawl an phun, an zai nain Pathian hmai a phun lo rengreng. Moses nun hi ropi tak si. Cumi Moses in a nun zalam tluan ah, tuihsun ih kan thupi hi a tontehmi hmuahhmuah thaw in minung kan nunnak hrangah a thupi bikmi cu, aw, Pathian in kan nunnak in zirh, in hruai kan ṭul a si timi hi a hmuhsuakmi a si. Ruangah tuihsun ah Sam hlabu number 90, cang 1 ihsin cang 17 sung kan zoh ding ih, a sau nguar ngo vek a bang nain Pathian thuduhnak thawn rak ngai cio dingin ka lo sawm ih, Thlarau Thianghlim in in bawm khawm, in zirh khawm ding ih, sunglam ah minung ih kan pek awk thei lomi lungawinak thar in pek ding hi ka thlacamnak le ka ruahsannak si. Ih himi Sam hlabu number 90 sungah hin ṭhen li in ka ron ṭhen ih, cumi kha pakhat hnu pakhat sermonnak ah ka ron sim ding ih, Pathian in kan zate nunnak ih sim in duhmi thei ngah le zir ngah dingin a thawkin a cem tiang thinlung sang ka ong zetin Pathian thu, Pathian Thlarau Thianghlim ih in tongtham ding le thleng in duhmi kanmah ah thlengnak in tuah thei dingin thinlung ong aw zetin ngai cio dingah ka lo sawm si. Kan thupi kha kan bulletin ah kan ṭulmi damsung nun a si lo len damsung ni siar thiam ti si. A thupi tuk lawmmam. Hi Sam number 90 a ngantu, himi a phuahtu, himi thlacamnak a rong irhsuahnak hram Moses hin a nunnak ah, kan nunnak hrangah a thupi tukmi cu, minung nunnak hrangah hin a thupi hleicemi cu nitin nun, damsung nun kan siar thiam hi a si, tiin a run ti. Kan zir tlang ding si. Ih hmaisa in Pathian ṭongkam hmunkhat te ah ka run tarlanmi Bible bung cang kha version pahnih in ka run siar ding. Cule tuihsun kha version dangdang ka run ti leuhleuh tla a si men thei ih, Pathian hmin ka lo sawm duh hai, ning siang hram hlah uh. Ih nasa tak in kan bih kual rero ih zarih kha vek version dangdang kha hmu kan si timi kha in theihsak kei. Ih hiti ih siar liam, hiti ih zoh liam men a theih ko nain kan siang lo ih Pathian thu kha version dangdang bih kawi tahrat in kan cok hi, curuangah khan kha ih taimaknak ih rah suah khal a si ti kha in theihthiampi hram uhla, a ti ti raw, a cu ti kha ti ti kha pakhat hman a um lo, kanmah lamah, keimah lamah pakhat hman a um lo. Pathian thu in zirh tummi kan theih ngah ding lawnglawng kha kan focus, ka focus mi a si ti kha von sim ta ka duh si. Le a si len Sam hlabu number 90 cang 12nak ka ron siar ding. Kan nun tawizia siar dan in zirh awla, cule mifim ah kan cang ding. Ṭongkam dangin kan rel asile, kan nun a tawi tuk ti hi fiang takin in theihter awla nun dan kan thiam ding tinak ai si. King James Version ah ka ron siar sal ding ih, King James Version le version hrekkhat ah cun hiti kan nun tawizia tiin a thok lo, curuangah tiin a ti. Curuangah ti rengreng cu a tlunah thu a um tinak si. Neh hnuah a sungah kan ron lut ding ih, curuangah kan dam sung ni siar dan in zirh awla, Cuticun kan thinlung cu fimnak lam ih kan nun theinak dingah kan nun siar dan, ni le thla siar dan in zir awla hi kan thinlung kan nun in mawngtu pawl hi fimnak na lungawi zawng, na duh zawng, na lungtong in ke kan kar theinak dingah, tiah a ti. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Asile ka thu ah ka lut cih hngal ding. A hmaisa bik hi Saam hlabu number 90 kan hmuhmi cu cang 1 in cang 4 sungah hin kan Pathian ih sinak, kan Pathian ih a maksak zia, kan Pathian ih a cungcuan zia, kan Pathian ih sinak ropi zet panga kan hmu. Cumi kha a hmaisa bik ah kan zoh ta ding. Kan damsung ni siar thiam dingah hin Pathian maktarai, Pathian cak ziangkim tlun ih thuneitu a um timi hi hna ih theih men si lo, kan nun rori, kan pem ngur ngau a si ahcun cuih hmun ahcun danglamnak a um tengteng si. A um tengteng si. Curuangah Mosi hin Saam number 90 cang 1 ihsin cang 4nak ah hin Pathian ih sinak panga felfai zetin a run tarlang ih cutawkin kan thok ding. Cang 1nak ka run siar ding. Maw Bawipa, nang cu kumkhua in kan inn na si. Maw Bawipa, nang cu kumkhua in kan inn na si. Himi ah ka luh thuk hlanah malte von sim ta ka duh ih Saam hlabu pawl hi Thukham Thar le Thukham Hlun ih cabu hrekkhat le cakuat hrekkhat thawn an bang aw lo. Cakuat hrekkhat cu kan zoh asilen Paul in Rom khua ih zumtu pawl hnenah ca a kuat. Pathian lam si loin cakuat ih a focus mi pawl kha minung va zirhnak lam khi si. Minung a phei zawng kan ti kei cu, horizontal a phei zawng deuh si. Filipi pawl hnenah Paul in ca a kuat kan ti sile Filipi zumtu pawl. Asinain Saam hi kan zoh asilen Pathian ih minung pawl in minung lam si loin a tlangpi bik cu himi kan Bible ah khan na timi le nang timi Pathian direct rori Pathian an hnawhhnannak, Pathian an duhnak, Pathian an upatnak, tlunlam kawhnak thupiter zet ih Pathian an pawlkomnak nun a si. A ropi taktak si. Curuangah tuisun khalah hin Thukham Hlun si khal sehla kan nun thawi a pehpar awknak hin a khat thluh, a lian zet hi Saam hlabu number 90 hi ti kha von sim ta ka duh. Bawipa, nang cu kumkhua in kan inn na si. Chin Standard Version ahcun Bawipa, nang cu san hmuahhmuah in a ti. All generation, san hmuahhmuah in a ti. San timi cun a liam ciami a von khi, a von sawh ih san khat, san hnih, san thum, san a feh rero mi hmuahhmuah khan a ti. Cule nang cu kan cennak na si. Mirang cun our dwelling place, kan cennak na si. Himi hi ziang ruangah Moses in hitiin Pathian nang cu san hmuahhmuah kumkhua in kan inn na si a ti ti si len. Israel mi pawl hi kan thei. Moses hmangin Pathian in Egypt ihsin a hruai suak ih kum 40 sung rori kha ramcar ah an vakvai a si. Inn ṭhiṭha an nei lo. Inn cu a tlangpi thu in ziang hrangah kan hmang ti si len a pakhatnak ah kan colhnak ah a si. Mah inn te cu maw khual kan tlawn le ram kan feh hmanh a siat hmanh ah kan ngai ruang rau si. Inn cu kan colhnak si. Cu lawng hmanh si lo, inn cu ziang hrangah kan hmang ti si le kan humhim awknak si. Kan beunak a si. Thlisia, ruahsia, a phunphun lak ih kan himnak ding hmun ah inn kan hmang ṭheu. Asinain nan ruat dah maw? Israel mi pawl khan ramcar ih kum 40 sung an feh lai ah khan inn an sak lo. Puan inn in an ṭhawn rero, an ṭhawn rero. An feh rero, an ṭhawn rero. Hi ka inn a tiin ṭhumawknak ding, beunak ding, sa le ral lak khalah humhimawknak ding an nei lo. Asinain Moses in a feng em em mi cu kut ih sakmi inn kan nei lo. A phunphun in humhimawknak kan nei lo. Asinain kannih in kan neihmi cu san ih tluan suak in Bawipa, nangmah cu kan himnak, nangmah cu kan inn, nangmah cu kan nunnak na si, a tinak si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Moses in Pathian hi a va hmu fiang ve aw. a va hmu fiang ve aw. Hitawkah hramlak, nelrawn, thlisia le ziang hmuahhmuah kha an pahtlang tikah kanmah ih cahnak a si lo. Bawipa, nang cu kan inn na si, kan relhnak, kan colhnak, kan humhim awknak na si, tiah Mosi in a ti. Himi hi a thupi ngaingai. Hlaphuahtu khal in, inn ṭha lo ṭha nei lo hman ning, Bawipa Jesuh kan nei ahcun, ka ṭulsammi hmuah in Bawipa in theihsak. Leilung tlunah cu vekin zumtu pawl khal inn ṭha lo ṭha kan nei lo tla a si men ding. Asinain kan himnak taktak, in cawmtu taktak Jesuh Khrih Pathian nung nei ngahtu kan si ahhin cun, leilung tlunah hin nun man nei mi thluasuak kan si. Mi sunglawi ngaingai, mi mankhung zet kan si. Pathian neitu kan si hi a va sunglawi ve. Saam 33 cang 12nak ahcun Bawipa kha an Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak an si. Miphun zawng in siseh, pumpak zawng in siseh, innsang zawng in Pathian a nei ngahtu hi leilung tlunah mi thluasuak bik, nun man nei bik kan si. Asap hin a fiang tuk lawmmam. Hi fengnak hi tuisan ih Pathian fale hin kan va ṭul ve ka ti. Saam 73nak cang 25 in 26 ah Asap cun hitin a ti: Vancungah nangmah siar lo ziang so ka neih? Van ah khin Pathian lo beiseimi a nei lo rere. Nangmah ka lo neih hnu ahcun leitlunah zianghman ka hai lo. A ropi te. Bawipa, nangmah ka lo neih ngah hnu ahcun leilung tlunah zianghman ka hai lo a ti. Pathian neihnak hi leilung tlun sui le ngun hmuahhmuah hnakin a mankhung bik, a sang bik, tiin Asap cun a hmu. Cun a hlaphuahtu cun, Jesuh neih ka duh sawn, Jesuh neih ka duh sawn. Thil dang hmuahhmuah hnakin, ropitnak hnakin, lennak hnakin Pathian neih ngah hi a man a khung bik, a sang bik ti hi a thei fiang ngahtu cun Jesuh an neihnak le Pathian mi theih an sinak le Pathian an theihnak ah hin an lungdi hi a riam ih cucu an lungawinak bik a si. Ka thinlung le ka taksa hi ṭumsuk deuhdeuh hman sehla, Pathian cu ka cahnak a si. Amah lawng hi kumkhua in ka covo a si. Ka taksa ṭumsuk in cak lo deuhdeuh khal sehla, ka cahnak cu Pathian a si. Amah lawng hi kumkhua in ka covo a si, ti. Himi hi Contemporary English Version ahcun hitiin, nang cu ka cahnak na si ih kumkhua in ka lo hril a ti. You are my strength and my choice forever. My choice a von timi te ka hrilmi, ka duh hrilmi, ka thlanmi na si. A mawi ka ti tuk. Pathian hi ziang tlukin a lungawi ding. Leilung tlun duh ding tam tak lakah, Bawipa, nang cu ka cahnak si, cahnak dang nangmah lo in ka nei lo. Thil dang khalah cah ka tum fawn lo ti. Asinain nang cu ka lo hrilmi, ka lo duh bikmi, thil dang hmuahhmuah hnakin ka lo thlanmi na si ti. A va mawi ve ka ti hi nun hi. Good News Translation khalah hitin a ti: God is my strength. Bawipa cu ka cahnak a si. He is all I ever need. Bawipa cu ka cahnak a si. Amah hi ka ṭul bikmi, ka ṭulmi a si. Hla khalah amah lawng hi kumkhua ka ṭulmi a si ti kan sak ṭheu. Chin Standard Version cun Bawipa cu ka thinlung ih cahnak a von ti kherkher. God is the strength of my heart ti. Ka cahnak von ti mei lovin thinlung hi a von sawh. Thinlung hi thupi cu minung kan thinlung lam ihsin beidonnak, thinlung lam ihsin thanaunak, thinlung lam ihsin ngamlonak, thinlung lam ihsin ṭihnak a um asile tha kan nei lo. Cumi cu hitawkah Bible in Chin Standard Version ahcun Bawipa cu ka thinlung ih cahnak a si, a ti. Ka thinlung ih cahnak a si. Cuvekin amah lawng kumkhua ka ṭul bikmi a si. Moses in Pathian minung pawl kha ramcar ah, minung lamdan ah, hihi ka inn, hihi ka lo, hitin pakhat hman ṭhumawknak ding nei lo khal sehla, Bawipa Pathian amah rori kha an himnak, an nunnak, an hrampi a sinak kha hitawkah a ron rel. Pathian fale pawl hrang khalah hin leilung tlunah Pathian hi kan hrampi taktak a si. San hmuahhmuah ah tu khalah hmailam hrang khalah rinsan a tlak ti kha khami ah pakhatnak ah von sim ka duh. Kan inn a si. A pahnihnak ah, cang hnihnak ah Pathian cu sersiamtu a sinak kan hmu sal ih, tlang pawl na tuah hlanah le leilung pumpi na semsuah hlan ihsin nang cu thoknak le cemnak nei loin a kumkhua in Pathian na si ringring. Israel ih Pathian kha a ret sang tuk. Israel ih Pathian a hmuh dan hi a dik tuk. Tuisun ni ah mi tampi kan nunnak a thlor thlau le kan nunnak Pathian, Pathian ti cing sin a zu va thotho hi Pathian kan hmuh dan a dik lo ruah a si. Pathian cu hitiin tlang pawl na tuah a ti. Ramcar ah a mi pawl thawn an vahvaihnak ah Pathian ih sersiammi tlang mual mak taktak leilung tlun pumpi a hon zoh tikah, "E khai Bawipa, na va nasa lawmmam em, na va maksak lawmmam em, tlang pawl a tuahtu, leilung pumpi na semsuah, leilung pumpi na ruangih rong um a si." Semtirnak bung 1 cang 1nak ah a hmaisa bik ah Pathian in lei le van tla a semsuah. Pathian cu ziang hmuahhmuah semsuahtu, tlang pawl khal tuahtu a si ahcun, a phen ih ummi cu ziang ha ti si len, amah ih ta thluh an si ziangkim hi. An palmi ram khal kha Israel fate pawl ih palmi ram khal Pathian ta, leilung tlun pumpi khal amai ta. Cucu Saam 24 cang 1nak ah leilung pumpi le a sung ih ummi hmuahhmuah cu Bawipa ih ta an si. Amai sersiam, amai tuah, amai ta. Hitin a sim bet, leilung le a par ih ummi tla amah ih ta an si. Curuangah Pathian in a sersiam ih a sersiamtu cun a nei ih a sersiamtu ih ta a si. Sia Enok Laineipui hin a rak fiang zet hi thu hi, amai ta timi hla a chorus ah khan, amai ta a si cun amai hrangah hmang seh. Kan ta kan timi zate khal hi Pathian ta a si. Amah in a thei a siammi hman dan cu kan ta kan timi kan neih ziangkim hi kan ta an rak si lo. A sunlawinak le a ropitnak ih a siammi amai ta. Neitu Pathian cu ziang hmuahhmuah tuahtu a si, tuahtu a si vek rualrual ih neitu khal a si. Cuih Pathian cu Israel pawl ih kan Pathian a si. Cuih Pathian cu tuihnu ih a fale pawl ih kan Pathian a si. Pathian a hmuh dan hi a va dik tak em. Pathian hi theifiang deuh deuh sehla, hmufiang deuh deuh sehla, minung kan nepzia le kan titer awknak pawl hi thulo lak ti hi a lang deuh deuh si. Pathian sersiamtu. Cule hitawkah a pathumnak ah Pathian ih sinak a rung lang lehsalmi cu Pathian cu kumkhua Pathian, Mirang Bible ahcun "From everlasting to everlasting God" a ti. Sankhuk ih sankhuk, kumkhua ih kumkhua. A rel duhmi cu Pathian cu a hmaisa bik ah tlang, mual, leilung tlun pumpi a semsuah hlanah a rak um zo. Atu khalah a um, hmailam khalah a um, a tinak si. Pathian cu kumkhua Pathian. A rel duhmi cu ziang ha ti si len, anih cu thoknak nei lo. Minung kan zaten thoknak kan nei thluh. Biaknak sakhua dang an pathian pawl hmuahhmuah thoknak an nei thluh. Thoknak an neih thluh vekin ziang si, cemnak an nei thluh. An ropitnak khal a cuai. Asinain Moses hin Pathian cu thoknak a nei lo. A ropi tuk, a ropi tuk, amah ih ruangah thil ziangkim a rong um a si. Hlanah, hlanah timi khin kumkhua Pathian a sinak a tarlang. Pathian thuthiam zet Adam Clarke cun hitin a ti: Hitawk ih san thok ihsi in sankhuk ih sankhuk tiang a timi le nang cu thoknak le cemnak nei loin kumkhua Pathian na si ringring a timi hi Pathian a sinak simfengnak ah a sang bikmi a si. Cu hnak hi a sang sawn minung ṭongkam in von sim fiang dan dang a um lo a ti. Pathian cu kumkhua Pathian a si ih ruangah kan mit ih kan hmuh theimi pawl kan hmuh hlan ih rak um cia a si ruangah hin hi rinsan a tlak, ṭhumawknak a tlak, hngauhsan a tlak tuk ti hi Moses hin fiang takin a thei si. A poi zetmi cu Pathian kan theihnak hi ca baihat le hla baihat vekin voi tampi cu kan fehter ṭheu ih a poi taktak si. Nunnak rori in kumkhua Pathian a um a si. Thil ziangtinkim sersiammi a um hlanah anih cu a hran tein thoknak nei lo, cemnak nei lo, kumkhua ih a um ringringmi Pathian a si ti hi kan nun in kan theih feng ding thupi zet.